Çok güzel oldu gerçekten. Rahat mısın? Yani üzerindeki dantelleri gelinliğe uysun diyerekten süslemelerimizi o şekilde yapıyoruz. Bizim için zor değil ama onu taşıyan gelinlerimiz zaten biliyorsunuz o gün o gelinliği taşımak çok zor. Meşakkatli. Heyecan var, heyecanın verdiği stres var. Bir de şimdi ağzınızda o maske onlar için çok zor. Bizim için bir zorluğu. Sizce aynı soruyu soruyorum. Kesinlikle çok rahat olduğunu düşünüyorum. Çünkü makyaj açısından yani rahatlık sağlıyor. Onun dışında hava sıcak olmadığında daha güzel. Sizce de bir Biraz zor al maskeni istersen gözlerin çıksın.